Wel, i unrhyw un oedd wedi ama, mi ddaeth pobl yn ei miloedd i Gaernarfon heddiw i fyny bod yn genedl. 8,000 people made it to Caernarfon for the Independence March today. It really was a privilege to be there. Mae'n rhyfeddol yma yng Nghaernarfon heddiw yma fel un sydd wedi bod yn cefnogi Annibyniaeth i Gymru drwy fy oes. Mae jyst gweld gymaint o gyffro pobl eisiau siarad am yr posibiliadau, y dyfodol allan fod o'n blaenau ni fel gwlad yn gwneud i'n hapus iawn iawn. It's a beautiful town, but perhaps it's never been as colourful or as full as it was today. O mi gath waliau Caernarfon i adeiladu i gadw'r Cymru allan. Dwi'n meddwl mae dyma ddyn nhw'n feddwl. Mae'r golygfeydd yn anhygoel yma. Miloedd o bobl yn fan hyn ac yn... Ti'n digon o le ar sydedd Caernarfon i bawb yma. Sbiwch? Da ni'n... Siwmai rhywun? Siwmai dda iawn sy'n rhywel. Yndi, mae'n braf, yn gyfeillgar iawn yma. And there they are counting, and the marchers just keep on coming. And in the shadow of Edward I's castle, we proved that all attempts to keep our nation down have failed. Ydy wedi bod yn brawn anhygoel yma yn Gaernarfon heddiw. Mae Cymru'n deffro, Wales is waking up. Hwn yn anhygoel. A da ni'n gorffen yn fan hyn.